Intayamin ikantarag sa ken kapya, pagyamanan tiyama, tiyayaken imbag na, kinatang sitlipaten ken amin nasakit tinaken, ni Jesus ti suruten tay amin na maysa, intay amin ikantarag sa ken kapya, pagyamanan tiyama, tiyayat ken imbag na. Itinagan ti Ama, ken ti Anak, ken ti Espiritu Santo. Ti Apo at da kumakara kayo. Kakabsat itang aldaw, rambakan tayo ti piyesta, may lagip tayo ni San Isidro, may saaman nalon, nagtalag iti Diyos, iso nga naawat na ti adu a bendisyon, ti lagan ti panagtrabaho. Dumawat tayo ti panulong na, sapay kumata datayo met, iti panagtrabaho tayo, umuna ni Apo Jesus. Tarabayan na tayo kuma. Tapno nga rod maikaritay ang makiranod, iti dati na santon a misteryo, bigbigan tayo, dagiti basbasol tayo. Pagbabawyan tayo ida, iyan tangay mamati tayo, ti Diyos manang ngaasi, ken managaya. Sika anay baon, tapno pa imbagan dagiti puso nga agbabawi, Apo kaasyan na kami. Sika si tutugaw iti makannawan ti Ama tapno ibabaet na kami. Kristo kaasyan na kami. Sika nga imay tapno ayabam dagiti managbasol, Apo kaasyan na kami. Kaasyan na tayo kumatiman nakabalin a Diyos, kat kalpasan ti pan nakapakawan dagiti basbasol tayo, ipan na tayo iti biyag na agnanayon. Pumararag tayo. O Apo mi a Diyos, kukwam dagiti amin na parswa, ket ayaban na kami nga agserbikan ka, babaan di panangaywan mi kadagiti amin nga imparabor mo nga adda itilikmot mi, ipaay mo ka di tatuladen mi ni San Isidro, iti panang, ket paramanan mi ti kanen dagiti mabisinan, ket itrabaho mi ti panakaisalakan ti padami a tao, gapo ken Apo Meso Kristong anak mo ket Diyos, iso magipagbiag ken magipagari ken ka iti timpuyog ti Espiritu Santo, Diyos nga agnanayon nga awan ti inggana. Ti maibasa na adaw ti aramid dagiti apostoles. Kinuna ni Pablo kadagiti panglakayen ti iglesia iti Efeso. Alwadan nyo nga ro ti bagbagiyo ken ti amin nga arban nga ipaaywan ti Espiritu Santo kada kayo. When aywanan nyo ti iglesia ti Diyos iti ginatang na babaen ti papatay ti mismo nga anak na. Amok nga inton awanakun, umayto kada kayo dagiti narungsot nga lobo, ken di danto kailalaan ti arban. Saan la adayta? Dumteng to ti tiyempo nga agulbod ti sumagmamano kada kayo, ket guyuguyan da dagiti mamati asumurot kadakwada. Ngarod, agannad kayo ken laglagipin nyo, nga aldaw ken rabii. Iti baet ti adu alulwa. Sinurusurwang kayo amin iti lasod ti tallo nga tawen. Ket italik kayo ti Diyos ken ti parabor na ang makaparangay ken makaited ka na kayo ti bendisyon nga insagana kadagiti amin at taon na. Jak dimawat ti pirak, balito kwenno pagananay ti siya sinuman, da kayo amismo, amuyo ak kadagitoy imak nagtrabaho ak, ket tiningik ko ti amin ang masapsapul mi kadagiti kakadwa. Iti kastoy, ipakita kada kayo ababaen tinapasnay ka pa nagtrabaho, masapol at tulungan tayo, dagiti nakapoy. Laglagipin tayo ti kununa ni Apo Jesus. Nagasgasat ti mangted ngem ti umawat. Iti may saon ni Pablo dagitoy, nagparintumeng da amin a nagkararag. Nagsangsangit da amin
anangapungol ka nangagek kengkwana. Maladitingita nga unay iti sa una adinto makita. Kalpasan na intulod da iti bilog. Ti sao ti Apo. Salmo responsoryo ti pagsungbat tayo. Kantaan nyo ti Diyos da kayo ti apagarian ti lubong. Ipakita ang tibilig mo, O Diyos, ti pigsam nga inusar mo ngagpaay kada kami. Manipod ti templom, ija Jerusalem, apang ipanan dagiti ari kadagiti sakot daken ka. Kantaan nyo ti Diyos da kayo apagarian ti lubong, agkanta kayo iti pagdaydayaw ti Apo, isong agdalyasat iti tangatang, ti punganay at tangatang, dinggen nyo tinapigsa at timik na, ipakaamuyo ti panakabalin ti Diyos. Ringbawan tinadayag na ti Israel, ringbawan ti bilig na ti tangatang, anyan anakaskas daw ti Diyos iti santuaryo na. Anyan anakaskas daw ti Diyos iti Israel. Kantaan nyo ti Diyos da kayo apagarian ti lubo. Tao Apo, dumdumngeg to'y adipen mo, at daken ka, dagiti sa uama ka. Alleluia, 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 at daken ka, dagiti sa uama ka, itetiyag na nayo nabiyag. Tiapod na kumakada kayo. Tipan na kay waragawag tinasantuan nga ebanghelyo kasinsurat ni San Juan. Timmangad ni Jesus sa dilangit ket kinunana na santuan nga ama, ay wanam ida babaan ti pannakabalintinagan mo nga inted mo kanya, tapno agmay sada akas kadata. Bayat ti kaaddak kadakwada inaywanak ida babaan ti pannakabalintinagan mo nga inted mo kanya. Sa laknibak ida, ket awan uray may sa kadakwada anapukaw, malaksid day di tao anaituding anapukaw, tapno matungpal tinasantuan asurat. Ket ita umaya kun ken ka, ngem sawet dagitoy ditoy lubong, tapno adda kadakwada tinaan anay aragsak ko. Inted ko kadakwada ti saom, ket ginura ida ti lubong, ta saan da tagalubong akasmet kanya. Pasantom ida babaen ti kinapudno, iti saom isot pudno. Pasantom ida babaen ti kinapudno, ti saom isot pudno. Kas ti panang ibaon mo kanyak dito'y lubong, kas tamat ti panang ibaon ko kadakwada iti lubong. Gapo kadakwada idaton ko ken ka, to'y bagik, tapno mapasanto damet iti kinapudno. Ti ebanghelyo ti Apo. Good evening. Napay dito'y bilang yo kakasla na umuma kay timisan, wano wala abanag. Ano sandak laengan, kaputa makabulan laengan niya. Urayon yun sa Diyos sumarunon, so umuma kimisan. Nagbasit, lakay niya nga rod, no, ado ti pagkakumikuman. Da kami ang mannalon, no da kayo nga mangalap, mapang kayo ti rabii. Agkalap, ipanagbiyahe yo. Kas diamot lakan nyami. Ngam usually no dati umaway kami, umaway ko nami. Di makiararado akpay, tadagiti lalaki ti kadwami idi, basit pala ti kuliglig idi, manmano. Kas lo naba nang ti tao nga, da kuliglig na idi dayi damdamumin. Da kami, yarado, iyulim ijin, ang isa kay mo, daya ti pagbiyahe yo. Alas 2, alas 3 nang rona no adayo di pagaradwan ay di ti biyahe mi nga mapan. Nadya sinapa tanutad dumahan unay naputot.
Nga mamuntulata mo malpas talaga nga agmalem kalatama. Ta siyempre, hey! Kung ko na medyo natantunwang mo mga kaslasagsagay sa dangat na. Ay ka talaga no nagpudot agina na. Kasi ti kami, kasi ti ugali mi nga diti mapanagtalon. Parbangon, dayay. Parbangon, usually parbangon. Tila kararag mi man, ijayan mi. No sakbay kami nga mangrugi, uno sakbay nga agtalon, uno agraop, uno mangruot, tila ko kami ka sign of the cross na ibagak sa kanya. Kasi laan. Kung nakalaga ka no ingkas jamin ka kaslaan mo ni Apo Diyos. Talaga siya. Amo yung nagpiesta tata ni San Isidro. Makitaltalon haan na nga talon. Makitaltalon matangtang danan. Ngam kanayon amaladaw. Ngam tinagakaskal daw, agkaraladaw, agreklamo dagijay kakadwana nga makiararado, ta agkurang di oras na nga rod. Ngam inton domting ti malam ni Isidro, ad-ado ti maarado na, ad-adot matrabaho na, ngam dagijay kakadwana. Kadagijay amo na idiin reklamo da ni Isidro, apan pinalpaliiw dagijay amo na. Ter aramidan gayam ni Isidro, iso nga kanayon nga maladaw, dumagas ijay simbaan. Mapan aglualo nga umuna ni Isidro sakbay nga umaway, uray maladaw isunan aglualo. Ngam apaya nga maladladaw isuna, ado ti malpas na, ngam dagijay, pada na nga agtrab-trabaho. Pinalpaliiw de amo na kinji kadwana no agtrab-trabaho ni Isidro at kasladwada kunana duada nga agtrab-trabaho gayam adda anghel akad kadwana iso nga no kitaan nyo dijay image ni San Isidro dijay bulto tayo ni San Isidro glolwalo iji sango na adda anghel na agar-arado adda nuang na kaday tay kaanakak nga adda LD na, learning disability na, iji chapel mi, iji ubbog. Idi ko na damo, nuang nga pangpaguyodin na nga tinalyan na ti alupase, ay kitaan may madaytay mat, apan na mat inalatay nuang ti anghel ni San Isidro, iji kapilyami, awang garod sirana. Di ko ang pagpaguyodin nakita ni Amana, kada ti nuang ti anghel ni San Isidro, dahi iso gamin ti patron mi. Kada ti nadoktalan dakin San Isidro, uray no maladladaw, adu malpas na, taapaya duada adda anghel nga mangtultulong kanya na. Naging nga uri dagiti kakadwanan na mati damot na ininot da nga aglulwalo agtalekdan. Haanin nga iso priority di trabaho umuna ni Apo Dios ken nagmayat ang pampanunutan. Kadagiti aramid tayo. Kadagiti amin nga ganwat tayo. Nagmayat nga panunutan nga umuna ni Apo Dios. Amin nga aramidan tayo itibigat. Amin nga sakbay tayo nga bumangon, amin nga ganwat tayo, nagmayat nga panunutan nga ni Apo Diyos ti umuna itibiyag tayo. Kasla ngayon ay nakakukuha nga panunutan tuladan ni San Isidro niya. Kakas anong magkanya tayo, anyamot ti ganwat na kumaitibiyag tayo. Mano nga percent di talag tayo, nga unaan tayo ni Apo Diyos, nga sakbay iti amin. Mano nga percent di talag tayo, nga umuna ni Apo Diyos, sakbay di trabaho tayo. Kunang dagarod no daduma ka, nakabisbisi kami Father, awang pa'y oras may nga agkararag. At di pagsasao nga ko na, do not find time to pray. Make your time to pray. Hanggang nga agbirok ti oras mo nga aglualo. Agaramid ka ti oras mo nga aglualo. Nang runa kada kayo nga naganak, nanang. Sakbayo palubusan di anak yo. Hanyo papabalunan ti kararag. Apan agbasa, adin naman ti papananan, Apo, bendisyonan di jay anak ko. Nasakbay nga agbiyahe, Apo, bendisyonan. Sakbay nga agbiyahe nila kayo muno sa din na ti papanan na, Apo, tarabayom ka di Apay hanyo lang maiyarasas, iji panunot yun rajayag. Nyamot ti bagayo no sakbay nga pumanang sa baang dagawaid padasem ti maladaw unget mo imbes nga kararag ko mamo di jay ipabalon tayo nadya matlang Adin naman mapanagkalap angatan may mayat no kararag Apo tarabayan nila kay ko mapanagkalap sa kanto mo aglualo nga minan no do nga aldaw nga napukaw kaya mun sa mga mapukaw no daddo mata nga sumsublain
Ngayon nga nagmayat nga ri-naan, uray na, ipari-nayo ka dagita ubing. Amin nga iganwat tayo, amin nga aramiden. Nasaysayat lata, ano mangrugit ikararag, di Isidro garot ka, iso tinagsanton na, taapaya, itaam madya trabaho na, limagan, apaya, adamang kadkadwa kanya na, kinapanagnakan nga anghel, di mang kadkadwa adda anghel nga mang tartarabay, apaya, mapan ngamin aglualo nga umuna. Kinagsaya at latamot akan niya tayo na tay iso kumamot ti iyaro nga ang tayo iji pamilya tayo uray kas ano nga kabisi na uray kas ano nga kaado ti pakarikutan uray kas ano ti ado nga pakakumikuman noon una unji kararag hangat nga na may mayat noon una unji kararag hangat nga na saysayaat nasayaat magkaito yung nadaduma ata adda meeting di mo't umuna latati kararag adda gathering umuna latati kararag kanagmayat mo't adi dyan nga haan lang nga ugalyan o di dyan nga talag tayo nga haantay ko ko tilubong di dyan talag tayo nga hantay nga tengil ti pasamak di talag tayo nga hantay nga amuno niya ti mapasamak isugar nga tunggal ag-drive ka dagiti daduma ka dapat Santo Rosario da daduma ag sign of the cross daduma ka si kakararag so nga nagsiyaat nga rod ka kunak ka daya mo't talaga mo't ano siya tinagtugaw ijay kwan kararag mo't ati umuna di tayo amo nga rod ti patay nga tarabayan na tayo latta ko man ni Apo Diyos kasi kumamot ngam ti bigbigbigan tayo ditoy nabigbigan tayo nga ni Apo Diyos ni Apo Jesus iso ti kang runaan ti biyag tayo nalaka nga aramiden narigat nga aramiden no hanga ni Apo Jesus ti umuna ti biyag tayo dawatan tayo pa nang ibabat ni San Isidro dawatan tayo pa amo yun ni San Isidro no detay iji ayan mi di dan sa mo aramidenan no det hangag tututo ta nagputot ilibot mi ja pag nami di kalsada iba lintag mi ijay taltalo di dan sa mo aramidenan piyesta na mo tatadyayan mi besalan kin ubbo agtudo mo parbareng anong malagip pa dagiti tattao dyayan mi iliblibot mi dagiti nga burto idi uri agdudungor mga lakayan nga nakaidgan kaparaawitan ayat na laeng mga dag nga mararami demi dugbing kami sumursurot kami tilalaki kin babagat nga mangiliblibot tunukan agtudo katatada tinagbara pinaguston na basi di naman maipaluapad mannalon garo ni San Isidro isogaro ti pangi mangibabaet kada tayo aladawatan tayo panangibabaet na ti panagtrabaho tayo kang runaan launay umuna ko man ni Apo Dios amin nga ganwat tayo, kaslakin San Isidro, umuna kumakin ni Apo Diyos. Anya ti magunod tayo, lumagan, apaya, at dagarot anghel. Namang tarabi kada tayo. Mamati kayo, ati anghel. Mamati kayo ti anghel. Nakakita kayo. Apayahan lang anghel, panagkit-kita tayo, tababakit kadalala kayo. Kaya panagkita tayo, kinla kayo, demonyaw, unayon sa ama ngamin. Ipakita man nila kayo mo, wow, anghel kalaka. Nyakong ko naman, nakatubay ito, kasano garon. Siyata yung tubay ito na iso nakatader o na iso nakaidda, iyay. Hindi kayo mga daduma, babae, tinakatubay tutoy. Kanya diya, kung ka diya, anghel, no, isalakan na ka. Tulungan na ka. Anghel ti Diyos garot. Hamubalin, no, demonyon. Ano mo pasurot ni Lucifer na ka demonyon? Hamot, ang tarabayan na tayo, So garot diya, talag kay ni Apo Diyos. Iso diya, umuna ti kararag, sakbay ti amin. Daya ti aramid ni San Isidro, nagmayat kumamot no nairom mo ta anak mo kas jay. Awan ti dua-dua nga nasaya at ti masabayan na taubing. Na mo naglualo taubing. Awan dua-dua nga adda disiplina, adda nasaya at nga kababalin day taubing. Adu magkat atay, mari na dagiti ubing tayo. Umunalata mo ni Apo Diyos. Umunalata mo ti panagserbi, mari nam latamot. Nung nabalbalay gilatamot, ang naritay, makita mo nga di na pa'y amon ni Apo Diyos. Naikadyak amon, ano kasano pwede ta pamilya no di na pa'y amon ni Apo Diyos. Panagdaton.
Idaton mi ken ka, denggem kadapo, araw mi ken. Kumararag tayo kakabsatap nga tayo ken dagiti adaton tayo makaayayo kuma iti Dios Ama aman nakabalin amin. Ket may paayo pa kay daydayawan, ken pa kay gloryaan tinagan na, ken kastamad a pagimbagan tayo, ken di kadagupan tinasantuan nga iglesia na. Apo awatem kada si aasi dagiti kararag mi, ti panangidawdawat mi kadagiti sa santo, panangidawdawat dagiti sa santos kada kami, aywanan na kam kadi, tapno mairoknoy mi, ti umiso a panagserbi kadagiti altar mo, gapo ken Kristo nga apo mi. Ti apo adda kuma kada kayo, itag-ayo dagita puspuso yo. Agyaman tayo, iti apo a Diyos tayo. Pudno unay may karigat rumbeng annong mi kat pakaisalakanan mi ada kami iti amin na tiyempo ken disso, agyaman kam ken kaapo na santuan nga ama, man nakabalin katag nanayon a Diyos gapo ken Kristo nga apo mi. Taaramidem ati iglesyam ibunga na adi agresat ti baro apakakitaan di kinasingpet, babaan ti nakakaskas daaw apan nagbiag dagiti sa santos mo. Ket ipaay mo tinalawag apaniknek ti ayat mo kada kami. Kastapay ababaan tinesang sangayan na pagpatulad da maawis kami nga agbiag, tapno maipaay kada kami dagiti bunga ti panakaisalakan. Ket babaan ti makaayayo ken ka pa nang ibabait da, ipaay mo ti panalaknib mo kada kami, isot gapuna, amakidanggay kami kadagiti amin nga angheles ken sa santos, ket agraragsak kami amang idaydayaw ken ka, ket kunami adi agsarday. Santo, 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 Tiapo a Diyos, dagiti amin aparswan. Ilangit ken daga, napno dayti pakay daydayawan. Sana iti kangatwa, madaydaya, ti umay tinagan ti apo, sana iti Pudno na apo, abiig ka kinasanto, ket sika ti gubwayan ti amin a kinasanto. Dawatin mingarod, ti paay mo ta espiritu, amang pasanto kadagitoy adaton, tapno pagbalinam kati paay mo ida kada kami abagi gandara ni apo mi a Heso Kristo. Isu idi sakbay ayawat na asi aayat ti bagina, tapno agtutuok nangala iti tinapay, nagyaman ken ka, pinispisi na, sana inted kadagiti disipulos na ket kinunana, alain nyo, kat mangan kay amin iti daytoy, tadaytoy iti bagi, isa may yawat to, may paay kada kayo. Kastama dakal pasanday, di pa nang rabiida, nangala iti kalis, nagyaman manenken ka, sana inted kadagiti disipulos na, kat kinunana, alain nyo, katuminom kay amin iti daytoy, tadaytoy iti kalis ti darat, darat ti baro, kay nagnanayon atulag. Iso maibuyat to, maipaay kada kayo, ken kadagiti ado at tao, tapno mapakawan dagiti basbasol, aramidan nyo daytoy, apangilaglagip yo kanyak. Ti misteryo ti pamati. Iti ngarod pa nang ilagip mi ti papatay kan panagungar ni Kristo, idaton mi kan kaapo ti tinapay ti biag, ken ti kalis ti panakaisalakan. Agyaman kam ken kataimpaay mo ama ikari kami, ngadda dito'y saklang mo, katagserbi kam ken ka.
Dawaten mi Apo, tada kami makirano di tibagikan dara ni Kristo. Pagkaykaysaan na kam kumati, Espiritu Santo. Laglagi pam kad Apo ti iglesia manaysak na piti sa ngalubungan kat parayrayam tayat na anadyosan. Laglagi pam mat ni Francisco a Santo Papa mi, ni Marlo, nga Arsobispo mi, dagiti amin nga obispo ken papadi. Laglagi pampay Apo, dagiti kakabsat mi apimusayan, asi inanama ti panagungar danto iti sidong takaasim. Awatem kad ida iti sidong taranyag mo, apakakitaan daken kay ti rupan-rupa. Dawaten mi Apo, taipaay mo met takaasim kada kami. Aramidam kuma, amay karikam amin iti agnanayon abiyat. Kat makiranod kam to, kining gasatan na Berhen Maria ngay nati Diyos, ni nagasat a Jose nga esposo na, dagiti nagasat nga apostoles, kan dagiti amin na sa santo, isuda anak kapudno anak serbikan kaditoy daga, magikadwa kam to kadmet kadakwada, nga mangitantanok ken mangidaydayaw ken kagapo ken Heso Kristo nga anak mo. Gapo ken Kristo, si kakaisa ken Kristo, ken iti sidong ni Kristo, iti timpuyog ti Espiritu Santo, iroknoy mi ken ka manakabalin nga Ama, ti amin adayaw ken gloria, ti agnanayon nga awan ti inggana. Intay umararaw iti Ama, kadwalwan tayo ti kararag nga insuro ni Apo Jesus kada tayo. Amami nga dat sa dilangit, madaydayaw kumatinagan mo. Itdem kadakam daldaw ito'y ti kanen mi, ti patinayon ngaldaw. Pakawanem dagiti basol mi, akasmet pamakawan mi. Ti basol dagiti nakabasol kada kami, di nakamet baybayan. Dawaten mi kan kaapo tay salakan na kami kadagiti amin na pagdaksan mi itdam kada si aayat ti kapya kadagiti aldaw mi. Kat babaan ti panulong takaasim kada kami. Kan kanayon kumalaeng ngeti basol mailisi kami. Ti amin ariribok maikanawa kami. Kabayatan ti panangururay mi ti kinagasa tanam namaen mi. Kaniti yaay ni Heso Kristo anang isalakan kada kami. Takukwam tituray. O Apo mi Heso Kristo kinunam kadagiti apostoles mo kapya ti batik kada kayo. Kapya nga gapukan niya ti ited ko kada kayo. Saan kada dagiti basbasol mi ti mingmingam, nurigat ti pamati ti iglesyam. Katkas mayan nurot iti pagayatam, ipaay mo kada si aasi ken kuana. Ti kapya ken panagkaykaysa si kang agbiag ken agari. Iti agnanayon nga awan ti inggana. Ti kapya ti Apo kan kanayon kumangadda kada kayo. Ipaay tayo ti kapya, iti tunggal maysa kada tayo kapya, kada kayaming kapya. Yeah. At to'y ni Apo Jesus, ti Kordero ti Diyos, sa mangikat kada iti basbasol ti lobo, nagasat tayo anayaban, iti daytoy apadayana. Apo, jak may karingo, may kakaniyak, iti may salaan nga sa umo kayong bagtong.
Kumararat tayo. Man nakabalin katagnanayon a Diyos, Ama ti amin aliwliwa ken kapya. Da kami a pamilyam, naguurnong kami amang ramba, kadagiti sa santos mo, ket agdaydayaw kami tinagan mo. Ipaay mo kadita ti sakramento nga inawat mi, agbalin atalged ti agnanayon na pan nakaisalaakan mi, gapuken Kristo nga anak mo ket Diyos, iso makipagbiag ken makipagari ken ka ititimpuyog ti Espiritu Santo, Diyos nga agnanayon nga awan ti inggana. Ti Apo at da kumakada kayo. Bendisyonan na kayo ti man nakabalin a Diyos, ti Ama ken ti Anak ken ti Espiritu Santo. Nalpasen ti nasanton a misa, intayon iti ayat ken kapya ti Apo. Naimbag arabi itayo amin Apo.